Omojumbe bw'ebunge ya Nyaribari Chacha Omosike Zairi Janda nigo agekeire egati y'abanasiasa korwa ase ensemo eyio bagendererete koraria siasa chi'obokenyomba na kobusura okobagekana egati y'abamenyi b'ensemo eyio na komenta buna nagendererete goikerania egati y'echiira echio arierete abamenyi be chinsemo echio chingaki arenge korigia oborai obwo. Gokwana emarogoba ya rero, chingaki chi'ebikaro na ebikundi ao Janda Igo chingaki echio airanerie omorai bw'ense omosike William Ruto mbuya mono ase okoigerwa chiproject ao ase ensemo eyio. Morikito Daniel Ontiri norobotirwe ase enchera y'oboikeranu. Ase egeikaro kiareta amo abasae korwa ase chinsemo ao ao ase ebunge ya Nyaribari Chache ime y'ekaunti ya Kisii. Egekundi kemanyekaine buna ebirongo, egekundi ki'abanyagitari b'egenka gose Community Health Promoters, Egekundi ki'obobwatani ase obosombe gati y'ebikundi binde ebinge. Janda nigo chingaki echio agekeire esiasa chi'okobagana abamenyi b'ebunge ya Nyaribari Chache na mono ase amatuko a bwango iga. Chinkwana chiarorekanire kobekwa korwa ase abarai gete, oteba ere nigo aromete eriansa ase amagenderero. Nimesoma hapa Kisii. Bibi yangu ni Mkisii. Hawa ni watoto wangu. Sasa mtu akianza kuniambia ati oh, jana ngaiyo ati ngai sobo sijui sokoro yako ni nani? Sasa wewe unauliza sokoro yangu, sokoro yangu anakupeleka wapi? You know? Si ni ukweli? Kwa hivyo nataka kuambia Kenya hii, ile siasa ya ukabila, siasa duni imepitwa na wakati. Wakenya wa Nyaribari safari hii, wakati huu wanataka siasa ya maendeleo, siasa ya kuhakikisha wanapata barabara, wanapata stima, wanapata maendeleo. Gokwana ase ensemo ya Kibit ime y'omochie obosongo ase ekaunti ya Kisii, Janda nigo chingaki echio akwanire gati y'amaonchorio ayaikeranirie inse y'oborai bwaye. Oteba Nyaribari Chache nigo yarenge magega kemagenderero chingaki asoete abisi, na bono amange aonchoreirie. Mimi nimekubali tukasema katika phase one ya barabara ambayo inajengwa, tukakubaliana tutaanza na barabara ya kuanzia pale Keumbu ikielekea Riondonga ikielekea Nyaturbo ikielekea mpaka Ibeno. Kontrakta leo hii, wale mnaishi huko mnajua kontrakta ako kwa site na kazi inaendelea. Ase ensemo ende nigo aboria koegwa chingaki chinyororo chigoikerania amagenderero. Oboria goiga abamenyi kobwatesia iganga y'omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto. I want to say deep down from my heart, asante sana kwa kuniamini na kunipa nafasi ya uongozi katika jamii ya Na pia nataka niseme kwa wale ambao maybe wakati hiyo kwa mrengo wa siasa hapa na kule hawakusimama na mimi, I want to stand, I want to plead with you today that the, in the next coming election musimame na mimi na niko na imani mutanipatia nafasi. Omosike Janda nigo are gati y'abarai korwa Gusii abasoete abisi ase entumbe entang'ani ase okobekerwa chikura chinyinge nabamenyi ase chinsemo chiabo. Na ogenderere koorokia omobwekano omuya kemagenderero, otebe amange ariete eira nachie goikeranigwa. Ase gika eke iga are abisi buna omobunge o Nyaribari Chache. Ebirongo! Ebirongo! Zaidi Janda! Asante sana. Eh, eh, eh. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korega ase ekaunti ya Kisii, reterane ngorokwa Daniel Ontiri.